Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ гогызы дзидза арӕх агурынц, ныридӕгӕн ӕй фылдӕр ласынц сыхаг республикӕтӕй. Фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны ацы хъуыддагыл бакусынӕн ис гӕнӕнтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, Ӕрыдоны районы колхозы ныридӕгӕн ис 850 гогызы. Фӕнд кӕнынц кондад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Фӕлӕ сӕм ӕмбӕлгӕ гӕрзтӕ нӕй куыстуатон грантты хуызы паддзахадон ӕххуыс райсын сӕ бон уыдзӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы мӕргътӕ сты урс фӕтӕнгуыр гогызты мыггагӕй, цӕуы сыл фондз мӕйы. Колхозмӕ сӕ ӕрластой майы, суткӕ сыл цыд, афтӕмӕй. Балхӕдтой сӕ Георгиевскы. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 1600. Гогыз куы айрӕзы, уӕд йӕ уӕз схӕццӕ вӕййы 30 килограммы онг. Ныртӕккӕ сыл цӕуы ӕртӕ-цыппар мӕйы. Ӕрвылбон дӕр сӕ ӕнӕмӕнг тезгъо кӕнынмӕ рауадзынц. Уӕвгӕ, гогызтӕ дарын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Уымӕлады тыххӕй цъиутӕ арӕх фӕрынчын вӕййынц, ацы хъуыддагмӕ йӕ хъус дары зоотехник. Гогызы куыст тынг зын, тынг зын у, фӕлӕ йӕ цымыдис цӕй мидӕг и, мӕнӕ нӕхи хъӕуы бирӕ чидӕртӕ мӕ балхӕдта. Кӕм дыууӕмӕйдзыд, кӕм ӕртӕмӕйдзыд, куы-иу сластам, уӕд-иу мӕн дӕр хъӕуы цъиутӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕхимӕ куы уа, уӕд йӕ аргъ дӕр къаддӕр уыдзӕн. Лӕг йой тыххӕй архайы. Ныридӕгӕн фермӕйы ис 850 гогызы. Куыстуат фӕнд кӕны гогызы дзидзайы кондадыл бакусын, фӕфылдӕр ӕй кӕнын. Уый фӕдыл сӕ хъӕуы уӕлӕмхасӕн кусӕнгӕрзтӕ, инкубатортӕ, хойраджы цехтӕ. Уыдоны хыгъд ма дзидзаимӕ дарддӕр кӕм бакусдзысты, ахӕм цех. Ацы маргъ дарыны пайдайӕн аргъ скодтой республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ. Мах сӕм уалдзӕджы уыдыстӕм, куы ӕрбаластой, уӕд ӕртӕккӕ сӕ федтам, сӕ уавӕртӕ куыд сты, уый. Сӕ фӕрсӕм, кӕнут ацы куыст дарддӕр, Уӕд нын зӕгъут, мах фӕкӕсӕм истӕмӕй. Фыццаджыдӕр ӕхцайы фӕрӕзтадӕй, иннӕмӕй та куыд арӕзт хъуамӕ уа, цы технологи хъуамӕ уа. Ӕрмӕуал мах цы федтам, уыдон сты хорз. Йе дарддӕр ӕрбацыдыстӕм, банымайдзыстӕм, ӕркӕсдзыстӕм, дохтыртимӕ дӕр ныхас кӕндзыстӕм. Ам дӕр хъӕуы, хъӕуы кӕрон и фермӕ, адӕмы дӕр куыд нӕ хъыгдарой, куысты бынат дӕр дзы куыд уа. Экспертты рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ колхозӕн гӕнӕн ис ӕмӕ радтой Агростартап-ы грантон ӕххуыс кӕнӕ та бинонтӕн фосы фермӕ дарынӕн гранты хуыз. Цӕгат Ирыстоны специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ гогызы дзидза у хъӕугӕ, уӕдӕ йӕ цӕрджытӕ дӕр арӕх агурынц. У диетон, бирӕ пайдайаг буаргъӕдтимӕ. Ныртӕккӕ дзидза фылдӕр ласынц сыхаг республикӕтӕй, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагыл республикӕйы куы бакусой, уӕд фосдарыны рӕзтыл хуыздӕрырдӕм сахаддзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.